Aku pergi malam itu dengan hati yang tak lagi untuk suamiku, meninggalkan rumah penuh dingin tanpa cahaya. Suamiku duduk diam di ruang tamu, matanya menatap televisi, tanpa menoleh, tanpa peduli pada keberadaanku lagi. Aku merasa tak dianggap, seolah hanyalah bayangan yang lewat, bukan lagi istri yang dulu ia peluk penuh kasih. Setiap kata darinya kini hanya sepercik perintah dingin, tanpa hangat, tanpa sentuhan cinta yang pernah membuatku bergetar. Aku menunggu, berharap suatu hari ia kembali menjadi pria yang kupilih, namun harapan itu hancur perlahan setiap malam. Aku berjalan ke kamar, menatap cermin, wajahku sendiri terasa asing, lelah, hampa, dan penuh air mata tanpa alasan. Hari-hari berlalu, aku mencoba bertahan, namun setiap detik bersamanya hanyalah ruang kosong tanpa suara, tanpa cinta sejati. Aku mulai menulis di buku harian, menumpahkan luka dan kesepian, berharap tinta bisa menggantikan pelukan yang hilang. Di luar rumah, aku melihat dunia bergerak, penuh warna dan tawa. Sebaliknya rumahku hanya sunyi, dingin, dan gelap. Suamiku jarang pulang tepat waktu, selalu sibuk dengan pekerjaannya, atau mungkin dengan sesuatu yang sengaja tak diceritakannya. Aku mencurigai ada yang disembunyikannya, tapi hati ini sudah terlalu lelah mencari tahu. Aku hanya membiarkan berlalu. Ketika malam datang, aku berbaring di sisi ranjang yang dingin. Ia tidur membelakangi, tanpa menoleh, tanpa sentuhan. Aku menutup mata, berharap mimpi memberiku kehangatan yang nyata, sesuatu yang tak lagi bisa diberikan oleh suamiku. Lalu aku bertemu seseorang, bukan dengan sengaja. Ia hadir memberi senyum dan perhatian yang sudah lama tak kurasakan. Pria itu membuatku merasa hidup lagi. Setiap percakapan dengannya seperti udara segar yang merasuk, membangunkan hatiku perlahan. Aku tahu salah, tapi hatiku bergetar setiap kali ia menanyakan kabarku, sesuatu yang tak lagi dilakukan suamiku. Malam itu, aku pulang dengan senyum kecil. Suamiku tak menoleh. Ia sibuk dengan ponselnya, tak peduli perasaanku. Aku mulai membandingkan, perhatian kecil dari orang asing terasa jauh lebih berarti dibandingkan diam panjang suamiku di rumah. Hari-hari berikutnya, aku semakin dekat dengannya. Tanpa kusadari aku mulai menunggu setiap pesan, setiap panggilan, setiap tatapan. Aku berdosa, namun aku merasa manusia lagi, bukan benda mati yang hanya berada di rumah tanpa arti. Waktu berjalan, aku semakin dalam. Perasaanku tak bisa lagi dihindari. Aku jatuh pada orang yang bukan suamiku. Setiap kali kami bertemu, aku merasa menemukan rumah baru, meski sementara, tapi jauh lebih hangat dari rumahku. Rasa bersalah selalu hadir, tetapi kebahagiaan sesaat lebih kuat, mengalahkan rasa sakit yang selalu kutelan bersama suamiku. Aku mulai pandai berbohong, senyum di rumah hanyalah topeng, padahal jiwaku terbang bersama seseorang yang bukan suamiku. Suamiku tampak curiga, namun ia tetap diam. Mungkin ia terlalu sibuk, atau mungkin ia sudah tahu kebenarannya. Aku semakin berani pergi malam-malam dengan alasan palsu, namun hatiku tenang karena aku tahu kemana tujuanku. Di setiap pertemuan, aku lupa luka, aku lupa suami, aku hanya mengenal senyum, pelukan, dan bisikan yang hangat. Hidupku berubah menjadi dua sisi, siang penuh kepura-puraan, malam penuh gairah, dan kehangatan yang tak halal. Aku berdiri di tepi jurang, tapi justru di jurang itulah aku merasakan hidup yang sesungguhnya kembali lagi. Malam semakin larut, suamiku menunggu di rumah tanpa kata, sementara aku sibuk mengejar kebahagiaan dengan orang lain. Aku tahu waktuku terbatas, rahasia tak bisa selamanya disembunyikan. Cepat atau lambat semua akan terbongkar tanpa kusadari. Namun aku sudah tak peduli. Hatiku bukan untuk suamiku lagi. Aku hanya ingin terus merasa dicintai. Suamiku semakin dingin, semakin menjauh. Mungkin ia tahu, mungkin ia sengaja membiarkanku hanyut dalam dosa sendiri. Aku mulai merasa takut kehilangan segalanya, tapi di sisi lain, aku juga takut kehilangan rasa cinta terlarang ini.
Malam itu ia menatapku, matanya tajam, seolah bertanya dengan diam. Aku pura-pura tidur agar tak ditanyai. Namun rasa bersalah tak pernah hilang. Setiap kali ia menyentuh pundakku, hatiku teringat pelukan orang lain yang berbeda. Aku memohon maaf dalam hati, tapi mulutku bisu. Aku tak lagi bisa jujur. Aku terperangkap dalam pilihan salah. Hari-hari berikutnya penuh ketegangan. Aku merasa rumah ini seperti penjara. Suamiku seperti penjaga yang sudah kehilangan kuncinya. Aku ingin lari, aku ingin bebas, aku ingin memilih cintaku sendiri meski semua orang menganggapku salah dan berdosa. Aku pergi malam itu dengan hati bergetar, meninggalkan rumah tanpa berpamitan, hanya membawa luka dan kenangan pahit. Di jalan, aku menangis, air mata bercampur dengan rasa lega karena akhirnya aku memilih diriku sendiri malam ini. Aku tahu besok pagi akan ada pertanyaan, akan ada kemarahan, tapi malam ini aku hanya ingin merasa bebas. Suamiku akan terluka, aku sadar. Namun aku juga sudah lama terluka dan tak ada yang peduli. Aku menuliskan semuanya di buku harian. Setiap kalimat adalah pengakuan dosa sekaligus pembebasan jiwa yang terpenjara. Aku pernah menjadi istri setia, tapi kesetiaan pun tak bisa tumbuh tanpa air cinta. Ia layu perlahan. Aku tak lagi mencari alasan untuk bertahan. Aku hanya mencari keberanian untuk melangkah, meski jalan ini penuh dosa. Malam-malam berikutnya, aku habiskan di tempat berbeda bersama orang yang membuatku hidup, jauh dari dinginnya rumah. Namun bayangan suamiku tetap hadir, matanya yang dingin, tatapannya yang kosong, menghantuiku di setiap tidurku yang gelisah. Aku tahu, aku sudah jauh, tapi aku tak ingin kembali, aku tak sanggup mengulang luka lama. Suamiku akhirnya menanyakan, dengan suara tenang, tapi menusuk, kemana aku sering pergi malam-malam tanpa alasan jelas. Aku terdiam, bibirku kaku, mataku menunduk, tak sanggup berbohong lagi, tapi juga tak sanggup berkata sejujurnya. Aku meneteskan air mata, ia hanya menatap, lalu berbalik meninggalkanku, seakan menyerah pada rahasia yang kusimpan erat. Malam itu aku tak pulang, aku memilih tinggal bersama seseorang yang kini kuanggap rumah, meski penuh risiko. Aku menatap langit, bertanya pada diri sendiri, apakah aku benar-benar bahagia, atau hanya melarikan diri dari luka? Hari demi hari, aku sadar, setiap pilihan ada harga, dan aku sudah menukar pernikahanku dengan kebebasan yang sementara. Namun aku tak menyesal, setidaknya aku pernah merasa dicintai lagi, meski hanya sebentar, meski harus melukai suamiku. Aku tetap menuliskan kisahku sendiri, kisah seorang istri yang pergi malam itu tanpa menoleh ke belakang. Rumah itu kini hanyalah kenangan, suamiku hanyalah masa lalu, dan aku hanyalah wanita yang memilih jalannya sendiri. Aku pergi malam itu, dan hatiku bukan untuk suamiku lagi. Itulah akhir sekaligus awal kehidupanku kembali. Aku menoleh sejenak, rumah itu gelap, hanya suara jangkrik terdengar. Aku sadar, aku tak akan kembali. Koper di tanganku terasa berat, bukan hanya pakaian di dalamnya, tapi juga beban luka bertahun-tahun tersimpan. Jalan malam terasa sepi, lampu jalan redup menemani langkahku. Setiap langkah adalah pengakuan bahwa aku memilih dosa. Aku memikirkan suamiku, wajahnya dingin, tatapannya hampa, namun tetap saja ada bayangan yang menusuk hatiku dalam. Di sisi lain, aku merasa bebas, angin malam menyentuh kulitku, seakan dunia menyambut keputusanku tanpa banyak tanya. Mobil lewat perlahan, klakson terdengar samar, aku tetap berjalan, menahan tangis, meski hati ini berteriak ingin pulang. Aku berhenti di trotoar, duduk sebentar, membuka ponsel, ada pesan masuk darinya, pria yang kupilih diam-diam. Pesannya singkat, hanya sudah siap. Tapi kalimat itu membuatku lega, aku tahu aku tak benar-benar sendirian. Aku tersenyum tipis, lalu membalas ya, meski dalam hati aku masih berperang dengan rasa bersalah yang membakar. Lampu motor mendekat, ia datang, wajahnya tersenyum, tangan terbuka seakan siap menyelamatkanku dari neraka rumah tangga.
Aku berdiri, menyerahkan koper. Ia membawanya dengan mudah, lalu menggenggam tanganku, hangat, berbeda dengan dinginnya suamiku. Kami berjalan menuju mobilnya. Setiap langkahku menjauhkan aku dari rumah, dari ikatan, dari janji yang telah hancur. Aku duduk di kursi penumpang, jendela mobil terbuka, angin malam masuk, hatiku bergetar antara lega dan takut. Ia menoleh padaku, senyumnya lembut, matanya penuh arti, berbeda dengan tatapan kosong yang biasa kutemui di rumah. Aku tahu aku tak seharusnya jatuh, tapi aku memilih karena aku ingin hidup, bukan sekadar bertahan. Mobil melaju pelan, meninggalkan jalanan kecil menuju jalan besar, meninggalkan segala kenangan yang dulu ku sebut rumah. Aku memejamkan mata, membiarkan malam menelan pikiranku. Semoga besok aku bisa tetap kuat menghadapi kenyataan yang baru. Aku tak tahu apakah kebahagiaan ini bertahan, tapi aku tahu aku sudah tak bisa kembali ke suamiku. Setiap detik di mobil itu, aku merasa menjadi diriku sendiri, bukan istri patuh yang selalu diam. Aku ingin menangis, tapi bukan lagi karena luka, melainkan karena keberanian yang akhirnya bisa kutemukan malam ini. Aku menggenggam tangannya lebih erat, ia mengerti, tanpa kata-kata, hanya senyum tipis yang membuatku merasa diterima. Aku melihat jalan raya terbentang, lampu-lampu kota menyala, seakan berkata, "Selamat datang di hidup barumu." Aku menoleh ke belakang sekali lagi, hanya untuk memastikan bahwa aku benar-benar meninggalkan segalanya tanpa menoleh kembali. Aku sadar, mungkin aku akan menanggung cemooh, mungkin aku akan disebut pendosa, tapi aku sudah memilih jalanku. Kebahagiaan kecil malam ini lebih berarti daripada bertahun-tahun kesepian yang kujalani tanpa perhatian di rumah. Aku tahu aku tak sempurna, tapi aku manusia, aku butuh cinta, aku butuh hangat, aku butuh merasa hidup. Mobil berhenti di lampu merah, aku menatap wajahnya lagi, penuh keyakinan, seolah ia tahu betapa rapuhnya aku. Aku ingin percaya padanya, meski hatiku masih menyimpan ketakutan. Setidaknya ia melihatku sebagai wanita, bukan sekadar istri. Lampu berubah hijau, mobil melaju. Aku melangkah lebih jauh dari masa lalu, mendekati masa depan yang belum pasti. Malam itu menjadi saksi, aku pergi, aku memilih, aku berdosa, tapi aku juga akhirnya menemukan keberanian.